Audio Jungle. Awami time news ۾ خبر شامل ڪندا هلون تحريڪ نفاذ فقه جعفريه جو صوبائي صدر علامه سيد اصغر علي شاهه نقوي جي سرپرستي ۾ ريلي نڪتي جيڪا راڻيپور کان رواني ٿي صوبوديرو کان سمي ميرڪ هنگورجا ۾ دعا خير ميلاد پڙهي وئي. صوبائي deputy commander Syed Irfan Ali Shah, Mukhtiar force تعلقه Sobhodero commander Sarmad Nisar Bhutto, deputy commander Haider Bakhsh Mallah, Ranipur Mukhtiar force, city commander Shahnawaz Solangi, deputy commander Kashif Khokhar, Daraza Sharif Mukhtiar force جو deputy commander Usama Soomro Ibrahim scout duty سرانجام ڏني. مزيد خبرن ۽ اپڊيٽس لاء ڏسندا رهو عوامي ٽائيم نيوز. ديکنا پهلي دن هي سب دوست بن جائين گي. A new girl. No. So children, there are four layers in this. उंगली घुमा के बोल, उंगली घुमा के बोल, मेरे पास है किसान रोल। 100% रियल टोमेटो से बना किसान केचप। जब ये हो रोल में और रोल हो डब्बे में तो सब बन जाए दोस्त और डब्बा हो जाए खाली।